Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi talamuʻaki fakatapu. Fakaʻatā ange pē muʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala kae fakahoko atu ha fetapa, pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai ʻa e ngaahi talanoa fungani kehekehe pē kae tautautefito ki he tala ʻo Tonga. ʻAho ni ko e ʻaho 24 ia ʻo Mē, 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e palōveape mo e ngaahi lea Tonga. ʻA ia ko ʻetau polokalama ko eni ko e polokalama fika 47 ia, pe ko e episode hono 47 eni pea mei he ngaahi series ko eni. Ko e lea Tonga ʻoku ou toʻo mai ke u talanoa atu ai ʻi he polokalama ko eni, ʻoku peheni ia: He ʻoku puli ʻa e kava ʻi ʻAtatā. Kāinga fanongo, ʻoku ou tui au ko e lea ia ko eni ʻoku ʻikai ke sola ia kia kimoutolu. Ka ʻoku ou mālieʻia ʻi he hisitōlia e kiʻi lea nounou ko eni. Pea naʻa ku fakakaukau ai ke u toʻo mai e lea ko eni, tau kiʻi talatalanoa ai ʻi he polokalama ko eni. Folahi atu ai e kiʻi hisitōlia nounou ʻa e lea ko eni ʻi heʻetau paenga, ke mou toki tānaki mai pē ha ngaahi ʻilo fekauʻaki pea mo e lea ko eni. He ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito ke fakatalatala mai e ngaahi ʻuhinga e lea ko eni, ʻo fakatoka ia ʻi he paenga ko eni, naʻa ʻaonga ki heʻetau fānau, pea mo kinautolu ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he tala ʻo Tonga. He ʻoku puli ʻa e kava ʻi ʻAtatā. Ko e tupuʻanga ʻo e lea ko eni, pehē naʻe tupu ia pea mei he motu ko eni ko ʻAtatā. Pea ʻoku ʻosi mahino pē ʻa e talanoa ia fekauʻaki pea mo e kiʻi hisitōlia nounou ʻo e lea ko eni. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū fakaʻuhinga kehekehe ia, ka ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e fakaʻuhinga ko eni naʻa ku fetaulaki mo ia, ke folahi atu ia ʻi heʻetau paenga ke tau talatalanoa ki ai. ʻOku pehē ko e tupuʻanga e lea ko eni, naʻe tupu ia he taimi ko ē naʻe folau mai ai ʻa Tāufaʻāhau pea mo e Tautahi ke nau tauʻi ʻa e kolotau Hule. Ko e talanoa mālie moʻoni ʻa e kau faʻu hisitōlia felāveʻi pea mo e tau ko eni. ʻA hono tauʻi ko ē ʻe Tāufaʻāhau pea mo e kau toʻa pea mei he Tautahi, kae tautautefito he kau toʻa mei Haʻapai. He naʻe ʻosi laveʻi pē ʻe Tāufaʻāhau ia ʻa e faingataʻa ko ē ʻa e kolotau Hule, pea mo e toʻa ko ē ʻi he kolotau Hule, tangata ko ē ko Ikahui. Naʻe laveʻi ʻe Tāufaʻāhau kapau ʻe fakavaʻivaʻinga, pea kapau ʻe ʻikai ke ne uki mai ha kau toʻa tokolahi ke nau tauʻi ʻa e kolotau ko eni, pea ko e koto kulanoa ʻa e feinga ʻe fakahoko. Naʻe fakakaukau ai ʻa Tāufaʻāhau ke ne tātānaki mai ha kau toʻa pea mei Haʻapai ke nau fakahoko hano tauʻi ko eni ʻa e kolotau Hule. Pea ko e kau toʻa ko eni naʻe kau ai ʻa Pāpani, pehē naʻe kau pea mo Lie ʻo Koulo, pea mo e Hau ʻo Faleloa, kae pehē ko ē foki ki he tangata ko ē ko Longani. Ko e taha eni e kau toʻa mo e kau nima ʻa Tāufaʻāhau. Naʻa ne tātānaki mai ke nau fononga mai ʻo fai hono tauʻi ʻa e kolotau Hule. Ko e talanoa mālie ʻi he taimi naʻe fai fononga mai ai ʻa Tāufaʻāhau pea mo e kau toʻa ko eni ke nau fakahoko hano tauʻi ko ē ʻa e kolotau Hule. Ko e talanoa ko ē ʻa e kau fai hisitōlia pehē, ko e taha e kau toʻa ʻi he taimi ko ē ko e tangata ko Longani. Pea naʻe kau ʻa Longani ia ʻi hono ʻomai ʻe Tāufaʻāhau ko eni. Ka ko e meʻapango, ko e taimi ko eni kuo ʻosi matuʻotuʻa ʻaupito ʻa Longani. Pea pehē naʻe ʻi ai pea mo ʻene kiʻi mahaki. Ko ʻene mahaki tokua naʻe tona hono vaʻe. Pea ko e tokolahi ko ē e kau toʻa pea mei Haʻapai, naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ke ʻomai ʻa Longani, koeʻuhi ko ʻene motuʻa, pea mo e fokoutua ko eni naʻe hoko ki ai, ʻa e tona ko ē ʻa hono vaʻe. Ka naʻe loto pē ʻa Tāufaʻāhau ia ke kau mai ʻa Longani ʻi he fononga ko eni. Mahalo pē naʻe ʻosi ongoongoʻi pē ʻe Tāufaʻāhau ia ʻe fakahoko ʻe Longani ia ha ngaahi meʻa fakaofo ʻi he feinga tau ko eni. Kae kehe, naʻe tuku folau mai leva ʻa Tāufaʻāhau pea mo e Tautahi, pea mo e kau toʻa ko eni pea mei Haʻapai, ʻo nau tūʻuta mai ʻi he kiʻi motu ko eni ko ʻAtatā. Ko ʻenau tūʻuta mai ki ʻAtatā, fakahoko ai ʻenau ngaahi teuteu, fakapapauʻi ʻoku maau e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ko e taha foki ʻo e ngaahi meʻa mahuʻinga kuo pau ke fakahoko, pea ko e talatisio ia ʻo e teuteu tau kotoa pē, kuo pau ke ʻi ai ʻa hono kava. Kuo pau ke fakahoko e ʻilo kava kimuʻa pea toki fai e tau. Pea ko ʻenau tūʻuta mai ko eni ki ʻAtatā, teuteuʻi e meʻa kotoa pē, maau, fakanofonofo pea mo ʻenau ʻilo kava, maau mo ia. Pea naʻe fakatau leva ʻa e ʻuluaki kava. Ko e ʻuluaki kava ʻi he anga e teu tau, ko e kava mahuʻinga taha ia ʻi he ʻilo kava ko ia. Pea ko e tokotaha te ne maʻu pe te ne inu e fuofua kava, ko e tokotaha mahuʻinga taha ia. Ko e tokotaha ia ʻoku fai ki ai ʻa e fakaʻutoʻuta mo e fakatuʻotuʻa ʻa e faʻahi ko ia. Pea pehē ko hono fakatau ko ē ʻuluaki kava, pea lea atu leva Tāufaʻāhau ki heʻene kau tau: Ko ia te ne fuofua inu ʻa e ʻuluaki kava, ko ia ia te ne tuʻusi e ʻulu ʻo Ikahui ʻo ʻomai kiate au. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, naʻe ʻuhinga Tāufaʻāhau, ko hai ia moutolu ʻe tukupā te ne tuʻusi ʻa e ʻulu ʻo Ikahui? Pea ko ia te ne pehē te ne lavaʻi ʻa e fatongia mamafa ko ia, pea ne fuuʻi mai ʻa e ʻuluaki kava. Naʻe sīlongo, fakalongolongo ʻa e fuʻu ʻilo kava ko eni. He ko e tokolahi ʻo e kau toʻa ia ko eni ʻo Haʻapai, kau toʻa ia ko eni ʻo Tautahi, naʻe teʻeki ai ke sio ha taha ia ʻia Ikahui. Pea ko e lolotonga sīlongo ko ē ʻa e ʻilo kava, fakafokifā kuo fuuʻi mai ʻe Longani ia ʻa e fua kava, ʻa e ʻuluaki kava. Naʻe fesiofaki e kau toʻa ʻo nau pehē, ko ʻene fū ko eni fuʻu motuʻa. Pea koeʻuhi ko e alanga mahaki ʻoku tofanga ai, ʻe anga fēfē ke ne lavaʻi? ʻE anga fēfē ke ne lava ʻo fepaki pea mo e toʻa ko eni mei he kolotau hule ʻa Ikahui? Kae kehe, ko e pole ia ko eni, ko e pole faingataʻa. He naʻe mahino ko ia te ne fuuʻi ʻa e ʻuluaki kava, ko e fua kava ia kuo pau ke ne fakahoko. Ko e tukupā ia kuo pau ke ne fakahoko. Ko ia te ne tā e ʻuluafi. Ko ia te ne fakapoongi ʻa e taki ʻi he faʻahi ʻe taha. ʻO hangē pē ko ia ko e fakaʻamu ko ē ʻa Tāufaʻāhau. Ko hai ia kimoutolu ʻoku ne pehē te ne lava tuʻusi ʻa e ʻulu ʻo Ikahui ʻo ʻomai kiate au, pea ne fuuʻi mai ʻa e fua kava, ʻa e ʻuluaki kava? Kae kehe, ko Longani ia naʻa ne fuuʻi atu ʻa e fua kava. Ko e ʻuluaki ipu kava ia, ko Longani ia naʻa ne inu ʻa ʻa e kava ko ia. Pea ko e kava ko ia, ko e kava mahuʻinga taha ia ʻi he teuaki ha tau ʻa e fuofua ipu kava, ko e fuakava ia. He ko ia te ne fuofua inu ʻa e fuofua ipu kava, ko ia ia, ko e toʻa ia, ko e tokotaha ia te ne tā e ʻuluafi, ko e tokotaha ia te ne fakapoongi ʻa e taki ʻi he faʻahi ʻe taha. Pea maau e meʻa kotoa pē, maau pea mo e ʻilo kava, pea teuteu leva e fononga ke nau fononga atu ki Hule ke fakahoko e tau ko eni. Ko ʻenau fakaofiofi atu ki Hule, tokua ko e matapā ko ē kolotau ko eni ko e matapā ʻe fā. Matapā he hahake, matapā ki he hihifo, matapā ki he tokelau, pea mo e matapā ki he fakatonga. Pea pehē naʻa nau kamata hū atu. ʻA e faʻahi ko ē naʻa tau faʻa hū ʻi he matapā fakahahake. Ka ko Longani, ʻa e toʻa ko eni naʻa ne fuʻi ʻa e fuakava, naʻe hū mai he matapā fakahihifo. Pea naʻe fakahoko e tau ia ko eni, ko e tau lingi toto lahi moʻoni. Ka ko e toʻa ko ē naʻe fuofua fetaulaki pea mo Longani, naʻe pehē ʻe Longani, teʻeki ke fetaulaki ia mo ha toʻa moʻoni. Ha taha toʻa moʻoni ʻe fetaulaki mo ia ʻi he malaʻe tau. Pea tā koā ko Ikahui ia naʻe fepaki pea mo Longani. Pea fakahoko ʻena fepaki pea faifai, pea hanga ʻe Longani ʻo veloʻi ʻaki ha tao ʻa Ikahui. Pea tuʻusi mai ʻe Longani ʻa e ʻulu ʻo Ikahui. Pea fakahoko leva e tau ia ʻo ʻosi e tau. Pehē ko e ʻosi ko ē e tau, ko e ongo leka pē ʻe toko ua naʻe toe ʻi he kolotau Hule. Pea ko e ongo leka ko ia naʻe fakahaofi ia, naʻe ʻikai ke fakapoongi kinaua ia. Ko e ʻosi e tau pea fakamāʻopoʻopo e meʻa kotoa pē, nau aʻu mai ki vaka. Ko e toʻa kotoa pē naʻa nau takitaha toʻotoʻo mai ʻa e foʻi ʻulu. Manatu foki naʻe teʻeki ke sio ha taha ia ʻia Ikahui. Ka naʻe feinga pē toʻa kotoa pē ke ne fakapapauʻi te ne toʻotoʻo mai ʻa e foʻi ʻulu, ke fakapapauʻi pe ko hai naʻa ne fakapoongi ʻa Ikahui. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau aʻu kotoa mai ai ki vaka, pea naʻe fakatokangaʻi atu ʻe Tāufaʻāhau ia ha foʻi ʻulu. ʻO laveʻi ʻe Tāufaʻāhau ia ko e foʻi ʻulu ia ʻo Ikahui. Pea kaila atu ʻa Tāufaʻāhau, ko hai naʻe haʻu mo e foʻi ʻulu ko ē? Pea lolongo e fuʻu kau tau ʻa Tāufaʻāhau. Pea tali mai ʻe Longani, kuo ngalo koā ʻa e kava ʻi ʻAtatā. Ko e fakamahino atu ʻe Longani kia Tāufaʻāhau, ko au naʻa ku fuofua inu ʻa e fuakava ʻi ʻAtatā. Pea naʻa ku meʻa ngaohi, naʻa ku fokotuʻu ai pea mo e palōmesi te u toʻotoʻo mai e foʻi ʻulu ʻo Ikahui. Ko e lea mālie foki ʻa Longani, he naʻe ʻohovale e taha kotoa pē, tokua ko ʻene motuʻa pea mo e alanga mahaki naʻe tofanga ai, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ha taha ia ʻe lavaʻi ʻe Longani ʻa e toʻa ko eni ko Ikahui. Kae kehe, ko e ikuʻanga ia e tau ko eni, naʻe fakapoongi ʻe Longani ʻa Ikahui, pea tuʻusi mai hono ʻulu ʻo ʻomai kia Tāufaʻāhau, ke fakamahino kia Tāufaʻāhau, ko ia, ko ia naʻe fū ʻi he fuakava ʻi ʻAtatā. He ko ʻene lea atu ia kia Tāufaʻāhau, kuo ngalo koā ʻa e kava ʻi ʻAtatā. Kuo ngalo koā ʻeku tukupā atu te u ʻomai e foʻi ʻulu ʻo ʻo Ikahui. Kae kehe ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e talanoa ia pe ko e ngaahi hisitōlia ʻo ʻAtatā, ʻo pehē ʻi he lau ia ʻa e kau ʻAtatā, ko e kava ko eni naʻe fakahoko ʻi ʻAtatā, naʻe fakataumuʻa pē ko ia te ne fuofua tāmateʻi ha tangata, pea fū mai ʻi he kava ko ia. ʻO hangē pē ko ē ʻoku lave ʻanenai, ko e teuteu ko ē ke fakahoko ha tau, ko e ʻilo kava ko ē naʻe fakahoko ʻi ʻAtatā, fakatatau ki he tala ʻAtatā, ko ia te ne fuofua inu e fuofua ipu kava, ko e tokotaha ia te ne fuofua tāmateʻi ha tangata ʻi he faʻahi ʻe taha. Kae kehe, neongo e fetōkehekeheʻaki ko eni e ngaahi maʻu ko eni, ka ʻoku tau maʻu pē ʻa e ʻuhinga tefito mo e fakakaukau ki he lea mālie ko eni. ʻA ia ko e lea ko eni ko ʻene tefitoʻi ʻuhinga, ko e tukupā ne lava lelei hono fakahoko. ʻA eni pē ko ia naʻe fakahoko ʻe Longani. Ko ia naʻa ne fuofua inu e ipu kava. Ko ia naʻe fū ʻi he fuo kava. Pea ko ia pē naʻa ne ʻomai, naʻa ne tuʻusi ʻa e ʻulu ʻo Ikahui. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi fakaʻuhinga ʻe niʻihi ʻo pehē, ko e tupuʻanga eni e lea ko ē ko e fuakava. Naʻe tupu ia pē mei he ʻilo kava ko eni naʻe fakahoko ʻi ʻAtatā. Tupu ia pē mei he fuofua ipu kava naʻe fūʻi atu ʻe Longani. Kae kehe, ko e kiʻi puipuituʻa ia pea mo e kiʻi hisitōlia nounou ia ki he lea mālie ko eni. He ʻoku puli ʻa e kava ʻi ʻAtatā. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino ʻa e fetapa naʻe fakahoko atu. Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou subscribe mai. He hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa fungani pē mei he sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai, leveleva e fetapa.